gimana batuk? Tutup. Tutup. Makin hari ada saja perkembangan baby Lily yang buat para onti-onti online gemas dengan tingkahnya. Jika semula Lily sudah bisa membuat gerakan nono, kini ia bahkan bisa memperagakan batuk anggunli. Bermula dari kala dirinya duduk di atas motor Mini Rayanza, di mana Lily tampak menggemaskan dengan piyama babynya dilengkapi pula dengan sneakers putih. Seperti biasa, anak-anak Sultan dan Dara akrab dengan barang-barang branded. Begitu pula dengan Lily. Hanya untuk sepasang sneakers baby seperti yang ia pakai dalam video itu diketahui mencapai harga 11.000 yen atau sekitar 1.200.000 rupiah. Lanjut, pengasuh Lily pun melatih Lily untuk berpura-pura batuk. Namun bukan batuk biasa melainkan batuk manja. Ya, awalnya Lily memparodikan orang yang sedang batuk, namun kemudian Lily diminta untuk batuk manja. Ia lantas menutup mulutnya sambil batuk. Tutup. Tutup. Aksi gemas Lily tak berhenti di situ saja. Meskipun ia sedang fokus untuk bermain motor-motoran, Lily tetap mengikuti permintaan dari pengasuhnya. Ia kembali memperlihatkan kebolehannya membuat mata genit hingga kiss bye. Ia dengan begitu banyak tingkah-tingkah lucu dan menggemaskan Putri Raffi dan Gigi ini, maka wajar jika ia punya banyak onti dan uncle yang ngefans dengannya.